Bismillahir Rahmanir Rahim. Arkanor ar Rohingya koumor histori funoiya bái bondú ól, maa bóinain ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó histori part nombor 5 loiyóre onorar hédmotor mazé házir óiyi añí Rocid Ahmadi. Histori kitabor nam hoó gilde Arkan o Borma aur Rohingya Musalmanon ki Sarguzisht. Eni Arkan, Borma ar Rohingya koumor histori ól. 1430 Ingrazir mazé, 1430 Ingrazir hotá soli aiyér. 1430 Ingrazir mazé Guri koumor jeneral Woli Háñye Bormar raza Min Kaure Arkanottún háçaiyóre fura Arkanore kobza goijjíl. Tóile hálake jeneral Woli Háñ accíl de Min Samun Normi Hala, zibáre Suleiman Cáh hoó, ibáre Arkan loi dibolla. Kintu Suleiman Cáhre yó nizor baddainna rastirottún mahárum rakkíl, jeneral Woli Háñye nize baze hókumotor mazé boógil goi. Tóile jeneral Woli Háñ Arkanor raza bonníl, boniyóre e Arkanor nam Arobi olaye ziyán dil Arkan, ódode híyan rejistor gorí rakkíl. Híyan fosón goijjé, nam ódode híyan Woli Háñye yó híyan rakkíl. Fore zettór mazé Ingraz Arkanor mazé aiccé, Arkanore uggúa alif bará di Arakan, Inglicor mazé uggúa A bará diyóre Arakan goijjíl. Hálake íba Arobi lofzó, íba asól mazé rakkíl de Arkan, bout bosór Arkan nam guzori, fore Ingraz zettót aiccé, ítarattún fosón laiggé ba tará firai no fare, alif bará di Arakan hoiyé de. Jeneral Woli Háñye e zaga yíanor nam Arkan ziyán rakkíl, ziyán mani loil, yían bicá bicí cóta cóti bosór tarik historiye cupai rakíto sail, kintu e cúndoijja nam yían Musallam, Musallam nam Arkan, yíanore luwai rai no fare, yían aijó foijjonto baki roiyé. Baás historir mazé lekédde, Arkanor razdán ziyán Murohong asé, Musolman hókumot ya gair Muslim hókumotor mazé nam yían Ruwang, bazukiye Rusong, bazu thaimot Arkan, en hoi hoiyóre nam rakíto. Zettór mazé Ingraz Arkanor mazé aiccé, nam hín bekkúnottún Arkanore fosón goríyore rejistor gorí rakkíl. Ze nam aijó foijjonto sára duniyair mazé Arkan hoiyóre sina zar. Tóile honíkiyattún ekkán zagar nam diyán kella héen hoiyóre ekkán báfa héen nuaiyón sa kiya duniyair mazé héndilla ek zagar nam hoókkán héndilla bout asé. Mesalor toróre ehón Indiya, Indiyare age Hindustan ó hoitó, Bhárot ó hoitó. Héndilla Borma, Bormare Borma yó hoór, Myanmar ó hoór. Tóile hotá iín faa za hoçé buli hoilé, Sorzobin Arkan ki Tehrike Azadi kitabor 43 sofa, 47 sofar mazé hotá iín tofsil gorá asé. Yar baade Fayyaror kitab History of Burma, híbar 47, 48 or mazé hotá iín asé. Yar baade Tarikh-e Islam Borma o Arkan, íbar 25 sofar mazé hotá iín tofsil gorá asé. Aró lekédde historir mazé Jeneral Woli Háñr hókumotor thaimor mazé Arkanor razdán accíl de Langret, ziyán galiban añára Rohingya hotár mazé Lenguai hoór. Ar cóhore Wesali, ziyánore ehón Em hoór. Iín dase Jeneral Woli Háñr razdán accíl. Zettór mazé Normi Hola Min Samune Jeneral Sinde Háñr modot loiyóre abbar Jeneral Woli Háñttún Arkanore lofélail. Baás tarik dane hoódde, Jeneral Sinde Háñ aiyóre Jeneral Woli Háñre dóri félail, dóriyóre Guri Paccáre hámla gorí félail. E Arkanore ódode Normi Hola Suleiman Cáre gosái diíl. Tóile Normi Hola Suleiman Cáye zettót abbar gosí faiyé, yían kéyal goijjíl de, e Arkanor razdán ziyán Wesali asé, yían añálla bicí nohúsot, yían bodoli félaiyum en hoiyóre, Arkanor razdánore bodoli Muruhang fattóre killar mazé loi aiccé. Tóile Muruhang hoódde, Muruhang ere duwá lofzó. Muru uggúa Moga lofzó, Muru yáni cóhor. Ar zibá hang hoór ibá, ibá uggúa lofzór cót. Zendilla Arkanore Ruhang hoito, Rusong hoito, e hínti shortor mazé Hang ainné dua. Hotá iín leikké de hoçé, Sorzabin Arkan ki Tehrike Azadir 44 sófa, 45 sófa, 63 sófar mazé tofsil óra asé. Yar baade Sultan Nasiruddin zibáye General Woli Há, General Sindi Háre di feçái Arkan loiyóre Normi Hola Suleiman Cáre gosái dil. E Padcá, Nasiruddin Padcá híbar namor mazé histori zanoiyar dormiyan mazé kessú ektelaf. Histori dan janab Ukil Kholilur Rahman sáb, tañí hoódde Padcá híbar nam accíl de Nozir Cáh. Muhammad Iliyas Ansari ar Arkanus Sukkan Al Beladut Tarikh ibá lehóiyaye Nasiruddin buli hoiyé, Padcá ibár nam. Yar baade Sorzabin Arkan ki Tehrike Azadir kitabor 64 mazé Taher Nodwi sábe Padcá híbar nam Sultan Jalaluddin Muhammad Cáh buli hoiyé. E hotá yián faa za de hoçé, Doktor Yunus sábor kitab History of Arkan ibár 34 sófar mazé hotá yián tofsil óra asé. Yar baade lekér de historir mazé e soler de cón ibát Guri koum ókkole Arkanore hotá goijjíl. Mesalor toróre Amir Hamzaye Gulongi uggúa razare Musolman banail. E Gulongi raza híbaye Arkanot aiyóre Arkani Mog razar loi larái goríyore Arkanore hotá goijjíl. Arkanor mazé Islamor buniyad dhalil. Híyan tui to hoóde hé na, e dec híyanor nam Arkan raikké. Bas tarihor mazé héen leikké. Kintu e Arkanor mazé Islam dormo yar bout age óite hoillé. Iyór zibá Goulongi raza héen hoóra, Goulongi mani Gouri koumottún bodoli óiyore Goulongi aiccé dé. Hotá yián leikké dé Tarikh Islam Borma o Arkan ibár 24 sófa, 25 sófar mazé hotá iín tofsil óra asé. Yar baade Goulongi raza zibáye Arkanore kobza goijjé héen hoór. Óit fare Bengalor Sultan Nozir Cáh ar Sepa Salar Woli Há, Sindi Há, e itarar mosola wakiya híyan loi ek óit fare. Histori kitab ólor mazé dhoilla bodhoilla óiyore aiccé uwá hotá. Baharhal, Normi Hola Minsamun zibá Soliman Cáh, ibá Musolman óiyore nizor nam, Musolmani nam Sulaiman Cáh diyore dil. Ere lamattú lekédde hodún corot diye, corotore kobul gorí Arkanore Guri Padcá Nozir Cáye corot dil de, corotore kobul goijjí, Musolman ógil goi, Musolmani nam Muhammod Sulaiman Cáh dil. Lamattú lekédde corot ókkol iín kobul goijjíla. Ek lombor corot, Arkani raza óle Kolkatta ar Dhákar mazé zibá ziyán alok dec accíl híyanor kessú cóor ókkol kobza gorí loi félai, e iínore wafes gorí doon. Ek lombor corot. Dui lombor corot óilde, Arkanor mazé honó uggúa Mog raza óileyo itattún Musolman ówa foribó, Musolmani nam diya foribó, Musolmani kanun kúcir sáñte kobul gorá foribó. Tin lomboror mazé Arkanor ze honó padcá ó Musolmani, Musolmanor kolima zibá, kolima corif asé ibá razdánor mohór mazé táa foribó. Sair lomboror mazé e Arkanor razdánor mazé, hañsarir mazé Fáresi lehá foribó, Fáresi lehá fottor ówa foribó. Fañs lomborot Fáresi zuban yián sorkari zuban hoiyóre mani lowa foribó. Kiyá Guri padcá hítara Fáresi hoó, hoótuwa goittó, lehá fottor goittó. Halake Arkanor zuban honó yián no, Arkanor zuban añára yá ziyán hoi iín accíl. Ibá corot mozin Fáresi zuban sorkari zuban mani lowa foribó, en hoi corot dil. Só lomboror mazé fottí bosór bosór thes ada gora foribó, Nasiruddin Padcár hañsé thes di fera foribó. Tóile Normi Hala Sulaiman Cáh ibáye e corot iín bekkún kobul gorí loil, loonor fore Sultan Nasiruddin Cáhe modot goijjíl. Hotá iín leikké hoçé Tarikhe Islam Borma o Arkan ibár 89 sófar mazé asé, ar Maulana Saidullah Muzaheri sáfor resalar 6 sófar mazé asé, yar baade Sarzamin Arkan ki Tehrike Azadi ibár 65 sófar mazé asé. Ar Arkani Musolmanon ka Uruj wa Zawal, Abdul Gaffar sáfor kitab ibár 3 sófa, 4 sófar mazé hotá iín tofsil óra asé. Yar baade lekédde historit Arkanor zaga, Arkan zaga yiánor mazé Arob sodor ol baade aró duruttu duruttu oinno oinno koum ókkol accíl de asé. Zendilla Turki koum accíl, Irani accíl, Hindi accíl, Sindi, Gujrati, Bangali, Mongoli, e dec nam dóijje de híinottún Musolman ókkol Arkanor bála nam funi funiyóre héçe gil, héçe zaiyóre tágil goi de héen asé. Tará yó Arkani ziín Rohingya musolman accíl, hítarar fúañti añára yó Rohingya héen hoi, tará yó taráre tará Rohingya hoóil. Tóile e ze Rohingya nam Arobi lofzó Rahamittún bodoli óiyore Rohingya óiye, híyan dase ó koumor nam boni giyé goi, ziín uottú hoiyé de tamam dec ókkolóttun musolman ókkol aiccé, ar Arkanor 5000 bosór age óite bacinda accíl de ziínottún Islam dawot, Islamor dawot loi musolman óiye, e duninor nosol boni musolman óiye de musolman híinor namzot ói giyé goi Rohingya yián. Zendilla 1961 Julai 4 tarikor mazé Mistor Ragibullah, Mistor Mustafiz duni zonor matát óiyore 300 foijjonto mujahidin hátiyar dhallil Jeneral Wonji ar Karnal Souminor hátor mazé. Hé somor mazé Wonji ar Karnal Soumine nizor nizor tokorir ókkol, sorkari bafe tokorir goijjíl de híinore, é tokoriror mazé Arkani musolman, e Arkanor musolman iín Rohingya koum héen hoiyóre hétab goijjíl ítara. Kiyá age óite Borma koume añáráre Rohingya koum hoi zane de, hétolla hé thaimor mazé tokorir goijjíl de héçe Rohingya koum hoiyóre hétab goijjíl. Ziyánottún hotá yián buzá za de, Borma koume yó Arkani musolmanore Rohingya koum hoi zainto. Ehón ducmoni gorí nohoito sadde. Kintu aite aite Jeneral Ne Win zettót aiccé, Ne Winor hókumot óite aij foijjonto zedún Bormar hókmoran ókkol guzori zar, ítara historittún añárar Rohingya namore buzai felto sadde sar, bana buzai felon no, Arkani musolmanore, Arkanor Rohingya musolmanore guijjattún hári felaibolla buli tara cestar mazé asé. Yar fore Bormar raza Minko Arkanottú de hoçi zagói foijjíl, yar baade dusara bar hamla goijjé. Keéngorí goijjé? Bormar raza Minko ye nizor zamai Kamarure Anorota lokob diyóre, gobornor banaiyóre, Arkanor mazé abbar hamla goríbolla di feçai. Tóile e somor mazé Arkanor mazé accíl de Minsamunor fua otoba báifut. E Anorotar hamla sói no fari, Minsamunor fua doum mikká dahí giyói. Possinor mazé uggwá Alain Drait raza accíl, ítar hañsé assór loil. Abbar Draitor de asé fouzor sára loiyóre Arkanor mazé aiyóre, e Minkour zamai Kamarure kotol gorí felai, abbar Arkan loi felai. Bormaye, Borma razaye loi no fare. Tóile yián to ekkán leké de, Arkanor uore Minko Borma raza de, Bassinor raza Drait, duni zonor héyal Arkanor uore hóraf aiccé. Duni zonottún Arkanor loi felaibolla lalci aiccé. Etolla duni zonor dormiyanor mazé, Minko de Draitor dormiyanor mazé beca beci kúna-kúni lorai sollí. Leké de 30 bosór foijjonto Arkanor mazé tará duni zonor dormiyanot lorai sollí. Hotá yián leikké de hoçé buli hoilé, Sarzamine Arkan ki Tehrike Azadir 50 sofá ar 60 sofár mazé hotá yián tofsil gora asé. Yar baade uggwá histori zanoiya murubbi dóranor uggwá alemottún fúna giyé de, Normi Hala Suleiman Cáhr modotolla Guri Paccáye foila Jeneral Woli Háñre 20,000 fous loi di feçail. Óke Normi Halaye corot mani no fare, etolla Jeneral Woli Há nize baze raza boni gilgói Arkanor. Nize baze Jeneral Woli Há zettót raza boinné, Normi Hala Minsamune nizor uggwá Normi Halare bon gorí rakí dil Jeneral Woli Háñye. Normi Halaye nizor uggwá báiyor zoriya abbar Sultan Nasiruddinor héçe siñçí di feçail. Yar fore Sultan Nasiruddine abbar Normi Halare Arkan loi dibolla Jeneral Sindi Háñre 40,000 fous loiyóre Normi Halar modot ma di feçail. Yar baade aiyóre Normi Hala Suleiman Cáh corot bekkín mani loil, mani loiyóre Sindi Háñye Arkanore gosái dil. Tarikdan janab Abdul Hok Choudhuriye lekédde, Jeneral Woli Há 20,000 fous loi accíl, Sindi Háñye 40,000, 60,000 fous. 60,000-ottún 50,000 fousore bóle Normi Hala Suleiman Cáye Arkanor mazé rakí dil, Mogor cúndor cúndor maiyafuain musolman banaiyóre hítarare cádi gorái dil. Aró ki goijjíl, tarare Muruhang Fattór Killa mazé gór bañdí bañdí dil. Aijja eddúror mazé historire hótom goittó sair. Arkanore no fóraiba, Rohingya koumore no fóraiba. E histori inore zeddúr fare eddúr hefazot goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.